adik-adik, ini Aunty Roslyn. Cerita Sekolah Sahabat hari ini bertajuk Malaikat-Malaikat di Tangga. Ayat hafalan terdapat dalam Kejadian 28 ayat 15 yang berbunyi, Aku menyertai kamu dan akan menjaga kamu kemana-mana pun kamu pergi. Message hari ini ialah, walau apapun yang terjadi, aku tergolong dalam keluarga Tuhan. Pernahkah kamu merasa sunyi, merasa bersendirian, ataupun merasa tiada sesiapa yang kamu boleh bawa berbual? Itulah yang Yakub rasakan apabila dia terpaksa meninggalkan rumahnya. Kemudian Tuhan meluangkan satu masa yang istimewa dengannya. Setelah itu, Yakub tidak pernah lagi merasa sunyi. Anak kembar Ishak dan Rebeka, yaitu Esau dan Yakub, tidak pernah menyukai satu sama lain. Sekarang situasi itu menjadi lebih buruk. Yakub telah menipu ayah mereka untuk memberikan dia satu berkat yang istimewa. Ia merupakan berkat yang seharusnya diterima oleh Esau. Esau merasa sangat marah kepada Yakub sehingga dia ingin membunuhnya. Oleh karena itu, ibu mereka Rebeka memutuskan untuk menghantar Yakub kepada paciknya Laban. Tinggallah bersama dengan pacikmu buat sementara waktu, Yakub. Berikan abangmu masa untuk menghilangkan rasa marahnya. Dia berkata dengan sedih. Dia tidak tahu bahwa dia tidak akan dapat lagi melihat Yakub. Dengan itu, Yakub memulakan perjalanan yang jauh ke rumah Laban, abang kepada ibunya. Pakciknya Laban tinggal sangat jauh daripada ibu bapa Yakub, kira-kira 500 batu melalui kota-kota asing dan berbahaya. Yakub bersendirian dan dia ketakutan. Dia tidak mempunyai siapa-siapa untuk melindunginya daripada haiwan buas maupun perompak. Dan dia tidak biasa tidur di atas tanah yang keras. Dia berjalan secepat yang boleh. Dia tahu bahwa dia melarikan diri untuk menyelamatkan nyawanya. Dia tahu bahwa abangnya mahu membunuh dia. Dalam masa 1 atau 2 hari, Yakub tiba di sebuah tempat yang istimewa. Datuknya Abraham pernah membina sebuah mezbah di sana untuk menyembah Tuhan. Malam itu, Yakub merasa sangat penat. Dia bahkan mungkin tidak menyadari bahwa dia berada di tempat yang istimewa. Dia menyelimuti tubuhnya dan tidur dengan kepalanya di atas batu. Yakub mendapat sebuah mimpi yang aneh pada malam itu. Bukan mimpi yang biasa, tetapi sebuah mimpi yang istimewa datang daripada Tuhan. Yakub melihat sebuah tangga yang besar di dalam mimpinya. Ia terletak di bumi dan mencapai ke langit. Yakub melihat para malaikat turun naik di atas tangga tersebut. Tuhan bercakap kepadanya, Akulah Tuhan, Tuhan Abraham dan Ishak. Aku menyertai kamu dan akan menjaga kamu kemana-mana pun kamu pergi. Aku akan membawa kamu kembali ke negeri ini, kerana aku tidak akan meninggalkan kamu. Yakub duduk dan melihat ke sekeliling. Tuhan ada di sini. Dia berseru. Dia berada di tempat ini, dan aku tidak mengetahuinya. Keesokan paginya, Yakub bangun awal. Bintang-bintang baru sahaja mulai menghilang dan matahari mulai menyinari langit timur. Yakub ingin melakukan sesuatu untuk menandakan tempat istimewa tersebut. Tuhan sendiri telah berbicara dengannya di sana. Dengan itu, dia mengambil batu yang dia gunakan sebagai bantal dan mendirikannya di atas tanah. Dia menuang minyak ke atasnya dan mempersembahkannya kepada Tuhan. Dan kemudian dia menamakan tempat yang istimewa itu Betel, rumah Tuhan. Setelah itu, Yakub meneruskan perjalanannya.
Dia tidak lagi merasa takut terhadap abangnya. Dia tidak takut dengan haiwan buas maupun perompak. Dia yakin bahwa Tuhan bersama dengannya. Tuhan sedang melindungi dia. Tuhan sendirilah yang mengatakan hal itu kepadanya.